Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen akk dagi di la chaîne Koula Cuisine, ad wen-d-iniɣ ya syaman-nwen, mreḥba yes-wen. Ass-agi amek ad twayem, wwiɣ-awen-d lesfenǧ, sserwaɣ-awen lesfenǧ, mais maɛlic, axaṭer ccɣel aṭas mi t-id-xedmeɣ, xedmeɣ-t-id kan s teqbaylit, donc aṭas ay d-yettdemandin ad d-hedreɣ cwiya s taɛrabt, ad d-sfehmeɣ les détails. Donc aql-i ɛawdeɣ-d, ncallah, même wigad ur nefhim ara tikkelt iɛeddan, ad fehmen tikkelt-agi kter u kter. قبل ما نبدا الوصفة نقول بسم الله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله، ونقول مرحبا بكم في قناتي، قناة Koula Cuisine، اللي ترحب ب les abonnés الجداد واللي ترحب بلا ما تنسى les abonnés القدام. نقول لكم انتم اللي فتحتوا لي الباب، انتم اللي تشجعوني، نقول مرحبا بكم. ان شاء الله اليوم تستفادوا. جبت لكم وصفة تاع الخفاف ولا السفنج، سفنج قبايل، خاطر كل منطقة ولا كل ولاية من ولايات الجزائر كيفاش يطيبوه. على بها أنا جبت لكم اليوم خفاف تاعنا، خفاف تاع بيني دوالا ولا خفاف تاع تيزي وزو. ان شاء الله يا ربي تتبعوا الخطوات وان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم. الوصفة تاع اليوم درتها بالزبيب. Dagi tura am akken teẓram akk belli xedmeɣ déjà lesfenǧ, amek i tettarakin, amek i tesseḍsiyeḍ arma yewweḍ akkagi. Donc ad wen-d-ǧǧeɣ le lien di ṣenduq lweṣf, ncallah ya Rebbi tuɣayem akk ad twayem la vidéo-nni win i tt-yerratin. Donc dagi après ma rkeɣ arekti-nni, donc ata yuyi. Umbeɛd uqbel ad yayi, ccɣel ma terkeḍ akkenni, d ayen yewweḍ akk i tesseḍsiyeḍ. Ad teǧǧeḍ ad yayi nnefṣ n waggaḍ, après ad s-terreḍ zzbib, après ad terẓeḍ, u ad teǧǧeḍ ad yayi. Mi yuyi akkagi, ad tkumaṣiḍ ad tqerṣeḍ akka d tiqruṣin timecṭaḥ. Nekk akkagi ttqerriṣeɣ, donc ad tqerṣem kan ɛla ḥsab n tesfenǧt i tebɣiḍ ad tt-tegreḍ. Après ad teǧǧeḍ ad yers ciṭuḥ kan, le temps ad teḥmu zzit-nni. Voilà, umbeɛd sima tessenqaseḍ, sima d-tettqerriṣeḍ. Xaṭer sima ad teggareḍ i yesfenǧ, donc ad tessenqaseḍ tiqriṣin. Le temps i yegga tewwatin ar lmeqya, kma ad d-theggiḍ ad tqerṣeḍ tayeḍnin ar daxel n ssniwa. هنايا كيما راكم تشوفوا، السفنج عجنته déjà وجدته وطلع اختمر. Donc قلت بالقبايلية بليك نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف كيفاش نعجنوه، كيفاش حتى يوصل باش يولي سفنج. Donc هدرت برك على الزبيب. الزبيب قلت d'abord نشمخوه داخل الماء سخون، ومن بعد كي تشمخ ويولي طري، هذاك العجين اختمر نص الاختمار، ومن بعد نكسرو له الاختمار ونديرو له الزبيب، ندخلوه كامل داخل العجينة ونخليوه يطلع مليح، يختمر مليح، ومن بعد نقرصوه قرصات صغار على قد السفنج اللي حبيتو تديروه. ومن بعد كل ما نطيبو كل ما نقرصو، donc كل ما نقصو من هذه القريصات، كل ما يتطيب وحدة نزيدو نقرصو وحدة أخرى، هكذا حتى نكملو كامل العجين. Dagi tura aql-i sqerbeɣ-d mliḥ la caméra i wakken ad twayem amek i teggar Koula isfenǧ. Donc tagi d la méthode simple maḍi maḍi, d tineggarut akk ad awen-d-fkiɣ, teshel maḍi maḍi. Donc ad tebbazim ɣef yeryaf-nni, ad ten-tmeḥqem akk s lpus i wakken ur ttacaren ara duy. En plus tayemmast-nni ad terrem yaq am yimri, ad terrem transparent i wakken d tagi ad d-icuffen, axaṭer ma tuɣal akken d tarqaqt, donc ad d-tcuf. Nekkini ttḥemmiɣ ad rreɣ akka zzit anda akken kan d-tcuf, i wakken ad tberrej daxel. Ttḥulfuɣ-as tnuqyed, d'ailleurs ad terremarkim ma terreḍ zzit ad d-tcuf. Ccɣel ad d-tnaqel iman-is, wa tt-tafem akk daxel vide, wa tt-tafem d taxfifat. هنايا قربت الكاميرا باش تشوفوا مليح كيفاش نديرو السفنج حنايا القبايل. Donc هذه الطريقة آخر طريقة، والطريقة جبت لكم السهلة كامل. Donc بالإبهام ترقوها من الطرف وفي الوسط، والربعة الأصابع الأخرين ترقوا بها الوسط حتى يولي شفاف كما راكم تشوفوا، خاطرش الوسط اللي نحبوه يطلع بزاف. ومن بعد هذوك الأطراف كي تديريهم بالإبهام، donc تولي هذيك العجينة خفيفة وفارغة من الداخل. وكي نقلبوها نديرو شوية زيت في الوسط وخليها تطيب على غرضها. النار ما لازمش تكون قوية، لازم تكون normal متوسطة. Donc تبعوا la vidéo، ان شاء الله يا ربي تفهموا كيفاش نطيبوا السفنج. Atan lesfenǧ-nneɣ amek i d-yeffeɣ i wass-agi, yeffeɣ-d ma ca Allah, yeffeɣ-d ack-it. Donc, ncallah ya Rebbi, win ur nefhim ara di les vidéos iɛeddan ass-agi ad yefhem kter. Ɛemdeɣ ad d-ɛawdeɣ lesfenǧ, axaṭer lesfenǧ ara yi-d-tettdemandim s waṭas, aṭas ur nessin ara ad t-gren, malgré que c'est la pratique kan, ad d-iffeɣ, surtout ma yelha wuren weḥd-s, ad d-iffeɣ yelha. Tebɛet kan la méthode i wen-d-fkiɣ, ncallah ya Rebbi ad tṛayusim. Haylik lesfenǧ تاعنا طاب ما شاء الله، طاب حمر كيما يحبو الخاطر. طاب كيما نطيبوه حنايا القبايل، donc جا يشهي، جا شباب، جا خفيف. ان شاء الله يا ربي تجربوا الوصفة، ان شاء الله تنجحوا كامل فيها. اللي ما يعرفش الاسفنج ان شاء الله في la chaîne تاعي تستفادوا، وان شاء الله توليو تديروه في رمشة عين. Donc ان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفة، عجبتكم الوصفة تاع اليوم، ان شاء الله تسيوها، وان شاء الله كامل تخرج لكم خير من هذه يا ربي. Dagi tura aql-i sqerbeɣ-awen-d la vidéo neɣ la photo bac ad twalim mliḥ amek i d-iffeɣ. Nekk ur t-ḥemmleɣ ara d ameɛyayan, axaṭer ma d ameɛyayan, donc yettacarduy. Dagi tura ad d-gezmeɣ yiwet. Ṭṭfeɣ timqestin, ayɣer? Axaṭer ma yessufus, donc ad tesxen tra irkelli. Akkagi s tmeqstin, tura ad twalim amek iberrej daxel, amek vide daxel. Yeččur ara d uy, yerna xfif, win iṭṭfen tasfenǧet ad tt-ikfu, yelha mliḥ. Dagi jamais ad ken-ǧǧeɣ mebla ma fkiɣ-awen-d kullec, ad twalim, aql-i zdat-wen ayagi, i t-id-xedmeɣ akk daxel, ad twalim daxel amek xfif, amek vide. Donc tebɛet kan la méthode-agi, tebɛet les étapes i wen-d-fkiɣ, ncallah ya Rebbi ad tṛayusim irkelli. هايلك الخفاف تاعنا كيفاش خرج، خرج خفيف هايل وفارغ من الداخل. اللي يحكم واحدة من السفنج يكملها بالخف. Donc جربوها وما تندموش. وصلت للختام، ما تنسونيش بال j'aime، ما تنسونيش ب les commentaires، ما تنسونيش ب les partages. خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Tani newweḍ-d ar taggara la vidéo, ncallah lliɣ xfifeɣ fell-awen, ncallah d la vidéo ken-iɛeǧben, ncallah tesfaydim irkelli. Yettut ara s les j'aime, yettut ara s les partages, yettut ara s les commentaires, ay yessayen le moral. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun ma yebɣa Rebbi.